Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile beraberlikte bizler bu aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz. Bugün malüm olğanı üzre sentâbrniñ yigirmisi cuma ve bu afta çerçivesinde Yüz bergen haberler etrafında ve bu haberlerniñ, demek, böyle neticeleri ve analizleri etrafında laf etmege planlaştırdıq. Adet üzre, er aftanıñ soñu böyle bir umumiy program yapamız, yayınımızğa qoşulğan musafirlerimiz ile em qırımtatar, em de ukrain tillerinde. Malüm olğanı üzre, saat on yediden on sekizgence ANTR telekanalınıñ yayınında er kün bizler böyle yayınlar alıp baramız ve Yayınlarımızğa qoşulğan Milliy Meclis azalarımız, aq qorçalayıcılar, millet vekilleri, göñülliler, askeriy ve siyasiy mütehassıslar ve daa bir çoq diger musafirlernen Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını ve hususan Ukraina devletiniñ ve Ukrainağa destek bergen bütün müttefikleriniñ ve ittifaqdaşlarınıñ Qırım işğalden qurtarılması yöñelişinde yapqan, yapacaq ve yapılması kerek olğan faaliyetler etrafında laf etemiz. Men ne içün hususan ittifaqdaşlarımıznıñ böyle altını ayrıca çizdim, çünki bu afta bizlerni, qırımtatarlarnı böyle biraz Üzgen, bizlerni biraz böyle qayğılatqan ve bazı noqtalarda atta açuvlandırğan bazı böyle bir fikirler seslendirildi. Bir taraftan, elbette ki, bizim eñ yaqın müttefiklerimizden ve ittifaqdaşlarımızdan biri, yani Rusiyeniñ ne olğanını özüniñ tarihinde ve çoq yahşı bir şekilde bilgen ülkelerden biri ve aynı zamanda Ukrainağa eñ fazla destek bergen memleketlerden biriniñ tış işleri naziri Poloniya aqta elbette ki söz kete. Böyle Qırımnı Birleşken Milletlerniñ mandatına 20 yılğa bermege teklifte bulundı ve bu missiya işğal etilgen yarımadada yani bulunğanında anda işte bir müddet sözde aqiqiy böyle referendumğa azırlıqlar yapılması mümkün olacağına dair böyle bir fikirni, böyle bir ğayeni ifade etti ve elbette ki, bu em Ukraina Tış işleri nazirligi, em Ukraina Prezidenti ofisi ve elbette ki, qırımtatar temsilciligi tarafından ğayet böyle tenqitlere maruz qaldı bu kibi açıqlama, bu kibi teklif, çünki Ukrainanıñ territorial bütünligi bu pazarlıq veya muzakere kerektirecek bir sual degildir. Qırım Ukraina toprağıdır ve Ukrainanıñ territorial, yani topraq bütünligi etrafında er angi bir muzakerelerniñ olması imkânsızdır. Bu, devlet tarafından bir, ekinciden ise, şunı da er kes bilmeli, qırımtatarlar Qırım yarımadasında er angi bir küçke, er angi bir halqara küçke ya da er angi bir başqa devletke özüniñ ve devletiniñ milliy menfaatlarına zıt kelgen faaliyetlerni kerçekleştirmege izin bermeycegini er kes añlamalı ve bilmeli. Ve bu kibi teklifler, şübesiz ki, qırımtatarlar tarafından çoq böyle tenqitlerge maruz qala ve Qırımtatar Milliy Meclisi de keçenleri özüniñ yapqan resmiy açıqlamasında bunı ğayet böyle ter-temiz bir şekilde ve açıq bir şekilde beyan etti. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev ise bu kibi missiyanıñ asıl da Rusiyege, Rusiye topraqlarında olmasına faydalı olur dep böyle bir fikirni beyan etti, çünki Rusiyeniñ yaqın arada böyle demokratik ve uquqiy meydanğa qaytacağına yol ve böyle niyetleri körünmey ve bu sebepten Rusiye içün işbu halqara teşkilâtlar, işbu missiyalar böyle bir yardımda buluna bileler, degen Mustafa ağa özüniñ böyle tarzında bir fikir beyan etti ve aqaten de çoq böyle güzel bir fikirdir, şahsen menim de fikrim, tüşünceme köre. Yani bu meseleler bar, sayğılı arqadaşlar, bugün yayınımız çerçevesinde laf etecegimiz ve aynı zamanda bu afta devamında bir çoq siyasiy mabuslerimiz ile alâqalı haberler meydanğa kele. İşte bu afta Sizikovnıñ 17 yıl apis cezası Tasdıqlandı Rusiyeniñ işğalci mahkemesi tarafından ve soqur adamnı evinden rus işğalci polisleri qaçırıp çıqarıp böyle apishanede bulunmasına başta Bağçasaray işte vaqtınca apishanesine alıp kettiler ve rus işğalcileriniñ bu kibi tsinik faaliyetleri toqtamağanını daa bir kere köremiz. Aynı zamanda Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâlnıñ ve daa bir çoq diger demek Qırımnıñ. Bağımsız matbuatlarnıñ, hususan Qırım birdemligi teşkilâtınıñ bildirgenine köre, siyasiy mabüsimiz Aziz Ahtemovnı rus işğalci quvetçileri bulunğanı apishaneden işte bilinmegen başqa bir yerge alıp ketkenine dair haberler peyda oldı ve Nariman Ağacelâl da bu haberlerni tasdıqladı. Onı qayerge alıp ketkenlerine dair şimdilik bizde iç bir bilgi yoqtır, amma İşte böyle fikirlerge köre, onıñ ağır şartlı apishanede tutuv içün diger apishanege keçirgenlerine dair böyle imalar ve böyle bir fikirler mevcut. Aynı zamanda, işte diger bizim siyasiy mabuslerimizge binaen de, hususan işte Amet Suleymanov, Rustem Seytmemetov, Osman ve Seytumer Seytumerovlarğa, yani dört Qırım siyasiy mabuslerine Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesi ükümni tasdıqladı ve şikâyetleri qabul etilmegenine dair Qırımdan advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Bu kibi haberler, sayğılı arqadaşlar, bugün yayınımıznıñ esası olacaq ve bu haberler temelinde yayınımıznı alıp baracaqmız. Men birinci musafirimizni taqdim etmekten memnünim, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl bizle canlı bağda, dep ayta mına rejissörlarımız. Keliñiz onı selâmlayıq. Nariman ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Çoq memnunım sizni körmege ve bizim halqımızdan siziñ seyircileriñiznen laf etmege, elbette. Çoq sağ oluñız, bizler de çoq mutlu oldıq sizni körgenimizge, Nariman ağa. Men işte küçük böyle bir kiriş yaptım, laf etecegimiz ve planlaştırılğan meselelerni böyle qısqadan bizim seyircilerimizge añlattım ve çoq vaqıtnı sozmayıp, keliñiz, İşte, siziñ fikirleriñizni de ögreneyik, hususan, bu tünevinki Poloniya tış işleri naziriniñ yapqan açıqlamasını siz oquğanıñızda, angi bir böyle teessuratlarıñız peyda oldı, angi böyle bir fikirleriñiz peyda oldı ve esasen ne tüşünesiñiz bu açıqlama ile alâqalı? Bilesiz, Gülsüm hanım, asılında bu Radoslav Sikorskiy aytqan sözleri Qırım meselesine yaqın olğan bayağı Ukrainanıñ vatandaşlarımız, qırımtatarları ve biz bizimkileri de olmağan insanlarımız, amma bizim dostlarımız aynı bir fikirde oldıq. Asılında kelişmegen ve kerekli degil bir sözleri. Elbette, Radoslav Sikorskiy olarnı resmiy bu devlet pozitsion olaraq onı aytmadı. Ayrı bu Kiyevde olğan bir halqara merasimde gece üstünde, belkim yorulğandır, men bilmeyim, amma böyle büyük vazifede olğan İnsanlarğa öyle olmaz işte laf etmege. Kelişmegeniñizni de siz de bayağı añlattıñız şimdi bu programmanıñ başında. Asılında Poloniyanıñ diplomatı öyle teklif etken şeyi ne Ukrainağa, ne ayrıca bizim menfaatlarına kelişmegen teklifler. Qırım üstünde bu on mandat olacaq eken ve anda biz aqiqiy bir referendum keçirecemiz. Ve ne içündir böyle teklifler aytqan insanlar çeşit-türlü memleketlerden, bu birinci böyle ol şekilde aytılğan teklif degil, Ne içün Ukraina böyle vaziyette şimdi bulunğanını aytmağa unutalar. Birinci referendum, hatırlayım, bu referendum da degil, bu aqsızlıqtır, bu cinayet bir işi Rusiye tarafından ve bütün Avropa devletleri, halqara seviyede OON olsun, OBSE olsun ve Avropa parlamenti olsun, resmiy olaraq onı tanımadılar. Onıñ içün referendum Qırımda keçti dep, halqara uquqlarına esaslansaq, asılında öyle aytmaq mümkün degil ve biz Qırımda onı yahşı bilemiz. Ebet. Eñ birincisinden, elbette, bu qırımtatar tamır halqı bu bu rey berüvde öyle bir aytayıq, bu spektaklde asılında iştirak etmedi. Belki bir qaç insan, qaysılar birden işte kollaborant olıp, satqınlar olıp, bu işğalcilerge öyle bir boysunıp, bir qaç insan bardılar, biz olarnıñ adlarını bilemiz. Onıñ içün anda bir eyecanlanmaq bir şey degil. Çünki halqımıznıñ ekseriyeti. Büyük bir çoqluğı asılında on dörtünci sene ve bugün de böyle siyasiy işlerinde asılında iştirak etmey. Ekinciden, meraqlı, ne sebepten bu aqiqiy degen bir referendumnı keçirmege Radoslav Sikorskiy teklif ete? Kim qanuniy olaraq Qırımda yaşamaq borclu ya da imkânı bar? Asılında añlaşılmağan bir teklif, çünki biz yahşı bilemiz, bütün dünya Qırım Ukrainanıñ bir parçası dep saya ve, elbette, Ukraina topraqlarında ve olarnıñ içinde Qırımda, Donetskta, Luganskta Tek qanuniy olaraq Ukraina vatandaşları yaşamaq imkânları bar ve Ukrainanıñ halq qanunlarına köre özüni bir status alğan kibi. Elbette, bu yabancı bir insan ola bilir ya da vatandaşsız öyle bir insan ola bilir, amma Ukrainanıñ qanunlarına köre bu aqqını qazanğan ve bu aqqını formal şekilde alğan bir insan yaşamaq mümkün. Amma baqayıq, bu işğal tübünde olğan Qırım toprağı olsun, başqa Ukraina topraqları olsun, anda şimdiki zamanında bayağı işte rus vatandaşları kelip, yüz biñlerce endi anda yaşaylar ve olarıñ anda yaşağanları aslında bizim Ukraina qanunlarına köre ve halqara aqlarına köre aslında qanunsız dep saymaq mümkün. Onıñ içün daa nasıl bir öyle bir şeyler kerek bunı isbat etmek? Men onı bilmeyim, nege kerek daa bir referendum keçirmege? Atta bilesiz, Nariman ağa, bağışlañız, sözüñizni böldim, atta ukrain pasaportı bile Bunıñ ispatı degildir, çünki 2014 senesi ukrain pasaportları elinde olğanlarnıñ, yani olğan kişilerniñ bir miqdarı Rusiye tarafına keçken edi. Sadece Ukraina havfsızlıq hızmetleriniñ bergen malümatlarına köre, 80% arbiyler ve 90% sözde uquq qorçalayıcı organları temsilcileri Rusiyeniñ tarafına keçtiler. Bu insanlarnıñ ellerinde ukrain pasaportları bar. Şimdi sual peyda ola, Ya bu insanlar Qırımnıñ aqiqiy sakinlerimi, ya da yoq? Kim buna cevap Elbette, berecek? Gülsüm hanım, siz onı yahşı hatırlaysız, siz de, men de Qırım, Qırımda edik bu işğal başlağanda ve hatırlaysız, bu Rusiye teşkil etken referendumda nasıl ukrain vatandaşlarını, öyle aytayıq, olar iştirak etmege davet ettiler. Kerçek, bu doğru, asılında bir kerçek, bir aqiqiy malümat. Bayağı Qırımda qalğan bu ukrain pasportlarınıñ öyle bir kâğıtları rus grajdanlarğa, rus askerlerine öyle bir yazdırıp, elbette, Ukraina qanunlarına bu asılında esaslanmağan bir şeydir, ve olar şimdi bu pasportlarnı qolunda tutalar. Kerek olsa, olar daa olarnı yaparlar, aslında bir problem degil. Kerçek, kimler Eger böyle aqiqiy referendum keçirilse, öyle bir fantaziya yapayıq, kimler Qırımda, meselâ, anda iştirak etecek? Onıñ içün bu tarafından da asılında kelişmegen bir şey. Ve amma üçüncisi de bar, onıñ aqqında, meselâ, Alim Aliyev, bizim dostumız, yazğan edi. Bağışlañız, endi On yıl keçti, on birinci yıl endi mına ana-mına bitecek, Qırımımız işğal tübünde. Ve adiy bir işğal degil, on, on yıldan devamında bayağı bir basqıları, repressiyaları anda alıp barıla işğal akimiyet tarafından ve, elbette, halqımız anda qorqunçlı bir Havfsız öyle bir alda yaşaylar ve olarğa yarın kim öyle bir kerçek serbestligini berecek ve aytacaq, ey, bir şeyden qorqmañız, tüşüngen kibi işte aytıñız, öz fikirlerini bildiriñiz. Olmaycaq bir şeydir bu bir tarafından, amma ekinci tarafından Rusiye propagandası da bayağı yıl içinde çalışıp, 100% degil, amma bayağı bir insanlarğa belkim tesir etkendir. Ve bu propagandanıñ neticelerini başlarından, bu Qırımdaki vatandaşlarımıznıñ başlarından temizlemek içün bizge bayağı bir iş alıp barmaq kerek. Mümkün edi, eger biz aytsaq, baqıñız, on bir yıl içinde. Qırım Qırım sakinleri işğal tübünde. Ya aysa Qırım Ukrainağa qaytsın, bizler de on bir yıl çalışayıq anda, bu propagandanıñ neticelerini yoq eteyik. Ondan soñ belkim soramaq mümkün Qırım sakinlerinden, siz ne tüşünesiz? Amma o da olmaycaq şey. Bu menim öyle bir, işte, fantaziya, öyle almaq, aytmaq mümkün. Çünki aslında bu kerekmegen şey. Çünki halqara aq-uquqları bar, halqara vesiqaları bar, Ukrainanıñ qanunları bar. Bu yeterli asılında ve Meclis olaraq biz tünevin bu arizada bu öyle bir kelimeni, bu fikrini bildirdik. Qırım meselesini çezmek içün başqa bir usullar asılında kerekmey. Bar halqara qanunları, bar Ukrainanıñ devlet qanunları. Olarğa esaslanıp bu meseleni çezmek kerek ve birinci adım, Rusiye işğal askerleri, ordusı Qırımdan çıqmalı. Ondan soñ mümkün baqmağa, andaki qalğan rus insanları, qırımtatar tamır halqlı, ukrain vatandaşları nasıl yaşaycaqlar, nasıl olarnıñ aq-uquqları anda işte bir kefalet etilecekmi ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Ukraina tarafından olarğa iç bir basqı yapılmaz. Men oña eminim. Tek Qırımda bir cinayette iştirak etken insanlarğa qorqmaq kerek. Qalğanları ne qorqacaqlar? Olar bizim vatandaşlarımız, biz olarnı tek qaytarmaq isteymiz ve olarğa serbestlik ve adalet, adaletli öyle bir müitte yaşamağa işte yardım etmege tırışamız. Yani bu asılında men aqılımda, belki siz de biledirsiñiz, 2018 senesi, eminim, siz de hatırlaysıñız, sözde Rusiye liberalleri böyle tekliflerde bulunğan ediler. Aqılıñızdamı? Atta bu Kseniya Sobçak, Kseniya Sobçak prezident saylavlarında o namzet kösterdi ve asılında teklif etken edi. Olmaycaq bir şeydir. Biz o vaqıt qarşı çıqqan edik ve şimdiki böyle oşağan oña tekliflerge qarşı çıqamız. Bağışlañız, Rusiye bir, nasıl aytayım, yaramay öyle bir cinayet yaptı ve onı endi nasıl bir çezeyik, olmaycaq bir yolunı qıdırmayıq. Cinayetçi qabaatlanıp, işte, öz cezasını alacaq, onı O qurban etken insanlarını, bu bütün bizim Qırımda yaşağan Ukraina vatandaşlarımız, ayrıca Qırım tatar tamır halqı olarnıñ içinde, olarnıñ aqları ğayrıdan tiklenmek borclumız. Başqa bir yolu yoqtır. Asılında, mınday başqa bir yolunı qıdırmaq şey degil yoq. Qalğanı, siz aytqan, başında aytqan kibi, qalğan böyle teklifler tek Rusiye tarafına bir qol tutqan kibi maña körüne, şahsiy. Ve siz bizim arizamıznı öyle bir oquğan Soñ onı kördiñizmi, bütün Meclis öyle saya. Bütün Meclis azaları tam böyle saya ve tek bizler degil. Çünki, men bellesem, öyle qıyış yollarını qıdırmaq asılında kerekmey. Tek bir doğru yolumız bar, onıñ başından soñunace keçmek kerekmiz. Mında, bilesiz, meni meraqlandırğan şöyle bir noqta bar. Elbette ki, ukrain Ukrainanıñ pozisyonı zaten belli. Em Ukraina Tış işleri nazirligi çoq böyle sert cevap berdiler. Em Milliy Meclisimizniñ işte arizası da aynı şekilde oldı. Em de zaten Ukrainanıñ temel böyle pozitsiyası malüm. Ve faqat bugünki cenk şaraitlerinde ne yazıq ki, yani maalesef ki, biz öyle bir vaziyettemiz ki, bizim ittifaqdaşlarımıznıñ, yani eñ büyük ortaqlarımıznıñ destegine ihtiyacımız bar. Yani eger bu destek olmasa, Vaziyetimiz ağır olur edi, em siyasiy manada, em, işte, arbiy manada, arbiy-tehnik manasında, e ve ilâhre, em de iqtisadiy, yani finans manasında. Ve faqat bu kibi bizim eñ yaqın ittifaqdaşlarımızdan biriniñ açıqlamalar yapması, siziñ fikiriñizce, telükeli degilmi bizim topraq bütünligimizniñ ğayrıdan tiklenilmesi meselesinde ki, eger bazıları alış-veriş meselesini köterse, digerleri ne yapsın? Nasıl körüne sizge bu mesele? Elbette, biz Poloniya devletini öz bir duşmanlar içinde asılında körmeyik, saymayıq. Şübesiz. Olar, Allağa şükür, bizim devletimizge bayağı yardımlar körseteler. Ebet, eki devlet arasında bayağı bir öyle daa çezilecek meseleleri bar. Ukraina ve Poloniya insanları, siz bilesiz, tarihında da bayağı bir öyle munasebetleri, ağır da munasebetleri, vaqiaları Bar edi, amma ne ise bugünki zamanında, zemaneviy bir devirinde biz kerçek bir dost devlet olaraq bir-birimizni sayamız. Allağa şükür, olar bizim halqımızğa da, ayrıca qırımtatar halqına da bayağı böyle bir qol tutqan kibi özüni körseteler. Ne içün böyle sözler Olarnıñ devlet insanlardan çıqa, men bellesem, çünki bu devletler Avropa devletleriniñ içinde, biz onı sır degil bilemiz, insanları bu cenk ne vaqıt bitecek dep, çünki qorqalar, yanında bu qomşu bir odasında mümkün aytmağa bir cenk kete, bundan qorqalar. Ekinciden, elbette, bu devletler bizim devletke yardım etken soñ bu Masraf etken paraları olar deyler, ne içün biz özümizge olarnı masraf etmeyik, bizde de problemalar ve ilâhre, ilâhre. Men bellesem, anda bir sualler doğa ve olarğa bir cevap tapmaq içün ayrıca bu ya da başqa bir siyasetçileri, olar tırışalar mına böyle sözlerinen bu vaziyetni bir ğayrıdan nasıl aytayım, reviziya yapmağa, öyle mümkün aytmağa. Baqarmız, ne aytacaqlar. Belkim, belki de Ukraina bu Minski añlaşmalar kibi azır olacaq, ya da İstanbulda ana-mına pişirilecek bir añlaşmalarğa azır olacaq ve ilâhre, amma Allağa şükür, bizim prezidentimiz de, onıñ taqımı ve asılında Ukraina Parlamentosı, akimiyeti bir sesnen aytalar, yoq, olmaycaq bir şeydir, biz azırmız soñunace bir öz küreşimizni alıp barmağa. Bütün dünya, elbet, qıdıra yollarını, nasıl bu problemanı çezmege. Amma olar yardım etseler de, olar çette turalar, olar cenkleşmeyler. Bizim insanlarımız anda ğayıp ola, bizim insanlarımız anda qurban ola, bizim başlarımızğa bu bombalar tüşeler. Onı añlamaq kerek ve birisi Feysbukta, biz bir dostlarımızdan birisi yazdı, Bütün böyle sözler, olmaycaq bir teklifler bite, ne vaqıt olarğa bir sual qoyasıñ. Ya eger sizde bu cenk olsa, eger sizge teklif etseler, siziñ devletiñizniñ bir parçasını berecesizmi ruslarğa? Poloniya olsun, Litvaniya ya da başqa bir Avropa memleketi olsun, siz razı olacasızmı, yoqmı? Elbette, yoq. Ve olar soñ toqtaylar, deyler, ebet, biz sizni añlaymız, amma ne ise arada-sırada, mına, Poloniya olsun, Braziliya yaqın arada öyle bir teklif etken edi, belkim başqa bir devletler, devletniñ öyle bir siyasetçileri bizim tarafımızğa öyle bir teklifler bıraqalar, baqalar biz ne yapacamız. Bizge ne, tek qattı turmaq kerek. Qattı turmaq kerek ve bizim ittifaqdaşlarından yardım sorap cenkleşmek kerek. Başqa yazıqlar olsun, başqa yolumıznı tapmaq bugün zamanda çaremiz yoq, çünki Rusiye, Rusiye eñ birinci qabaatlı olğan tarafı bizge başqa bir çare asılında qaldırmay. Eger olar aytqan olsalar, biz bu cenkni, olar başında öyle je aytqan ediler, biz bunı, bu cenkni başladıq, çünki ruslarğa eken Ukrainada bir basqı yapıla edi. Eger olar şimdi aytqan olsalar, eger Ukraina bugün rus, Ukrainada yaşağan rus halqına, rus tilinde laf etken insanlarğa bir garantiyalarını berse, Ve bir qaç devlet bu garantiyalarğa bir işte nezaret etecek, biz azırmız bu cenkni toqtatmağa. Elbette, men bellesem, bizler de yarın aytar edik, keliñiz oturayıq bir masağa, kelişeyik. Çünki bu qanunlarğa köre bir teklif. Amma Rusiye tarafını onı yapmay, olar bas, nu. bizim tarafımızğa silâh qullanmağa devam ete. Ya eger zaten ruslarnıñ aqlında ruslarnı qorçalamaq kibi böyle bir fikir olsa edi, ruslarnıñ eñ çoq yaşağanı vilâyetlerni, Harkiv vilâyetini, Donbass bölgesini olar zaten bombalamaz ve aynen anda rusça laf etken insanlarnı öldürmez ediler. Mında maqsatlar tamamen Elbette, farqlı. çünki biz bilemiz, bu olarnıñ aqiqiy maqsadı asılında degil. Tabi. Ve men şimdiki zamanında öyle bir Halqara jurnalistlernen laf etkende daima aytam, bağışlañız, sizni Rusiye bir aldatmaq tırışa. Bizim şarqiy vilâyetlerde, Harkov olsun, Lugansk, Donetsk, Zaporojye vilâyetlerde rusların ekseriyeti yoq edi, anda ukrainların ekseriyeti daima bar edi. Ukrainada tek bir toprağında, bu Qırım toprağında rusların çoqluğı bar edi. Qalğanlar bu Ukrainanıñ vilâyetlerinde ukrainleri anda çoq. Onıñ içün olar bizim vatandaşlarımıznı yoq eteler. Ve siz doğru aytasız, eger o qadar olarğa bir Yardım etmege istegen olsalar, ya ne içün bombalaylar? Bomba öyle ayırılmay, mına bu rus, mına bu ukrain, bu, bağışlañız, yahudi, bu başqa bir millet bir insanı. O başlarımızğa tüşe, bala, qart insan, yaş insan, qadınmı, erkekmi, oña baqmayıp, insanlarnı öldüre. Onıñ içün nasıl mında bir daa başqa bir sözler tapmaq mümkün? Men asılında añlap olamam. Amma cevabı bir bar, olar başından bizlerini de, bu olar sanki yardım etken insanlarını da ve bütün dünyanı da aldatmağa tırışalar. Çünki maqsadları başqa. Olar tırışalar bizim devletimizni yoq etmege, ukrain devletini bu topraqlarnı üstünde bir idare etip, öz menfaatlarına işte öyle bir qullanmağa, halqımıznı ise, a men aytam bütün ukrain öyle bir milletimizni, siyasiy milletimizni qul olaraq işte qullanmağa. Ve bilesiz, daa şunı soramağa istegen edim, bu açıqlamadan soñra menim daa böyle bir fikirim peyda oldı, çünki Qırım platformasınıñ birinci sammiti ötkerilgeni vaqıt siz de zaten anda iştirak etken ediñiz ve keçenleri ötkerilgen sammitte Kene siz, Allağa çoq şükürler olsun, artıq serbest, apishaneden soñra iştirak ettiñiz. Ve, şübesiz ki, böyle farqnı bilmeyim, belki körgendirsiñiz, ya da belki körmegendirsiñiz. Şunı soramağa isteyim. 2021 senesi diplomatik şekilde sadece Qırımnıñ işğalden qaytarıluvı yöñelişi muzakere etile edi, Qırım platforması çerçivesinde. Bu defa artıq üzerinden üç yıl keçti ve büyük cenk şaraitlerinde artıq bu kibi platforma ötkerile. Bu aralarnı körgen insan olaraq, em birinci platformada, em soñki platformada nasıl is ettiñiz? Şimdiki artıq iştirak etken devletlerniñ temsilcileri ve devletler Qırımnıñ sadece diplomatik degil de, artıq arbiy yolnen de qurtarılacağını veya keri alınacağını, işğalden qurtarılacağını idraq ettilermi bu memleketler? Artıq bunı añladılarmı fikriñizce? Ya da kene de bunı daa bir böyle qırmızı çizgi olaraqmı köreler? Buyurıñız. Yoq, er kes añladı, er kes Ukrainağa qol tuta. Atta siz onı özüñiz eşittiñiz, Türkiye prezidenti sayın Recep Tayyip Erdoğan öz fikirini öyle bir keñleştirdi aytmaq mümkün, başqaca bu sefer çıqış yaptı. Evel o daima öyle bir birinci işğal yıllarından, bu on dörtünci seneden daima işte Ukrainanıñ bütünligine qol tuta edi ve er yerde onı ayta edi. Bu sene endi bu fikrini daa tolu ayttı. Halqara qanunlarğa köre, Qırım mıtlaqa Ukraina içine qaytacaq, dep ayttı. Ve, elbette, Rusiyede bu bayağı bir öyle bir protest aytmaq mümkün ketirdi. Ve amma olarnıñ fikri bizge asılında işte meraqlı degil de. Men bellesem, er kes añlay, çünki Ukraina eñ başından istemedi cenkleşmege. Asılında, hatırlaysız, bu şarq topraqlarımızda cenk da sözüni qullanmağa da istemez edi, ATO dey edik, antiterroristik operatsiya dep. Onıñ içün bundan da saqına edi Ukrainanıñ işte prezidentleri ve ilâhre. Ne ise, 2022 seneden soñ bu öyle endi açıq cenk başlağan soñ Ukraina mecbur edi endi deñiştirmege öz öyle bir pozitsiyonını. Ve endi, Allağa şükür, er kes añlay ve onı er yerde bildire ve bu fikir er yerde, men bellesem, qabul etile. Yazıqlar olsun, bu bizim istegimiz degil, amma bu bizim maqsadımız. Ukraina topraqları, işğal tübünde olğan topraqları, olarnıñ içinde eñ birincisi, elbette, bu Qırım yarımadası, tek diplomatik yolundan degil de, eñ birinci bu askeriy öyle bir şekilde azat etilecek. Çünki başqa çaremiz yoq, başqa imkânımız yoq. Biz, men, men eñ birinci ister edim, Bu işğal ordusı Qırımdan çıqsın, bizler raat anda qaytayıq ve bir insannıñ, bir insan Qırımda ne bombasını, ne bir silâhlarını körsin. Asılında, men onı çoq ister edim, amma eger bizge öyle bir çare qaldırmasalar, bizler ne yapayıq? İnsanlarımıznı qaldırayıq anda bu işğal tübünde, bu aqsızlıq, bu adaletsizlik tübünde qaldırayıqmı? Yoq, iç bir olmaz bir şeydir. Onıñ içün men o, mına soñki bir on birinci sentâbrde olğan dörtünci Qırım platformasınıñ sammitte onı ayttım. Qırım azat etilüvi eñ birinciden bu bizim vatandaşlarımızı bu repression siyaset, Rusiye siyasetinden qurtarmaq içün yolu. Başqa bir yolumız yoq. Nasıl biz devlet olacamız, eger öz vatandaşlarımıznı bu basqı tübünde qaldıracamız, Qırımdamı, Donetsktemi ve başqa bir işğal topraqlarında? Nasıl bu devlet biz olacamız asılında? Onıñ içün başqa yolumız yoq. Halqımıznı qurtarmaq içün kerek olsa silâh qullanıp qurtaracamız. Ve bu işğal tübünde bekim qafalarda bek bazı deñişmeler olğan insanları olsa da, olar derler, yoq, qalsın, amma bombalar tüşmesinler, olarnı diñlemege kerekmey. Öyle ola, tarihte çoq öyle bir şeyler oldı. Serbest azır olmağan insanlarını da serbest yapmaq kerekmiz. Olar soñ sağ oluñız, teşekkür bildirerler, men bellesem. Çünki bu farqlığını biz yahşı bilemiz. İşğal tübünde yaşamağa da, ya serbest bir müitte yaşamağa da bu pek farqlı bir şeyler. Onı yahşı bilemiz. Elbette, halq belkim anda alışqandır. Amma men bellesem, olarnı iç qaldırmaq mümkün degil. Şübesiz. Çünki bu yaşağan insan, insanlar olsun ya da anda yaş nesiller bar, bizim balalarımız anda bar, olar içün, elbette, biz tırışacamız, olar yahşı bir serbest, adaletli bir müitte öskenlerini, yaşağanları men şahsiy ister edim. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Nariman ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Ayrıca qırımtatar Allah tilinde razı böyle olsun. güzel subet içün sizge ayrıca da sağ oluñız dep aytmağa isteyim, çünki bu bizge çoq ihtiyacımız bar, bu kibi yayınlarımızğa ve qırımtatar tiliniñ bu şekilde yañğıramasına. Çoq sağ oluñız, nevbetteki yayınlarda, ümüt etem, körüşmek üzre. İnşallah körüşecemiz. Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve onen beraberlikte bu soñki açıqlamalar etrafında laf ettik. Ve şübesiz ki, asıl da men de şunı taqip etem soñki vaqıtları, 2014 senesi Qırım işğal etilgeni vaqıt, e, Qırım işğal etildi ve aman-aman bir qaç ay soñra, üç-dört ay soñra, atta biraz daa az bile ola bile, Ukrainanıñ şarqında böyle bir cenk başlağan edi, Donbass bölgesinde, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde, daa doğrusını aytacaq olsam, anda böyle Rusiyeniñ provokatsiyaları neticesinde ve Rusiyeniñ dailligi neticesinde büyük bir cenk başlağan edi. Ve bu cenk şübesiz ki, Qırım sebebinden başladı ve dünyanıñ diqqatlarını Qırımdan çekmek, Qırımnıñ işğalini legalizatsiya etmek ve Donbassqa çevirmek içün Rusiyeniñ böyle bir planı bar edi. edi ve qısmen bu plan çalıştı. Neden? Çünki Minsk añlaşmaları meydanğa keldi, işte Normand formatı meydanğa keldi ve ne yazıqtır ki, bu formatlar çerçivesinde Qırım meselesi, yani kâğıtlarda yazılmağan edi, hususan Minsk añlaşmalarını köz ögünde bulundıracaq olsaq ve bütün muzakereler, bütün añlaşmalar, işte bütün muzakere masaları, sofralar ve ilâhre daa çoq Donbass meselesi etrafında köterilgen edi. Neden? Çünki anda ateş bar. Neden? Çünki anda işte qurşunlar tepeden insanlarnıñ başına yağa, e? Ve bu sebepten böyle bir faaliyetler, faaliyetler uzun yıllardır devam etti ve iç bir şeyge ketiremedi, çünki bu añlaşmalarnıñ birinci maddesi, ateşkesniñ ve soñra işte demilitarizatsiyanıñ ve bu demilitarizatsiyanıñ verifikatsiyası kibi, teşkerüv kibi faaliyetlerniñ kerçekleştirilmesiniñ imkânı yoq edi. Ve bu bütün adiseler Qırımnıñ işğalden qurtarıluvını daa da uzun yıllarğa uzattı. Ne yazıq ki, bu böyle bir hata oldı dep, bu menim şahsiy fikrim, belki de bazıları menen razı olmaz, amma mence, diqqatlar er daim Qırım üzerinde olması kerek edi. Çünki ana eksan, yani esas, esas temel ve bu cenkniñ asıl da temeli bu Qırım edi. Qırım işğalden qurtarılsa, Qırımda adiseler olsa ve Qırım tezden rus İşte, pos, bu ayaqlarından qurtarılsa, ardından zaten er şey böyle çorapnı söke de insanlar, işte, çorapnıñ sökülgeni kibi zaten çezilecek edi. Ve körünişke köre, bugün, inşalla, yani eñ azından men böyle tüşünmege isteyim, men zaten buna ümüt etmege isteyim ki, bugün sadece Ukraina degil, artıq bütün dünya, bütün, işte, devletlerniñ temsilcileri bunı idraq ettiler ki, ana mesele, Yani temel, çezilmesi kerek olğan temel bu Qırımdır. Qırımnıñ işğalden qurtarıluvıdır. Rusiye içün Qırım çoq müimdir. Rusiyege bir darbe urmağa ister isek, Qırımdan başlamalımız ve Qırımnıñ işğalden işğalden qurtarmalımız, degen, ğaliba, fikirlerge bugün dünya yavaş-yavaş artıq kele ve bu sene ötkerilgen Qırım platformasında yapılğan çıqışlar da bunıñ qısmen isbatı olaraq Şahsen men bunı körmege ve buna inanmağa isteyim, çünki men bu aqiqatqa inanam. Bu ve diger meselelerni keliñiz diger Milliy Meclis reisimizniñ muavini Ahtem ağanen laf eteyik, o bizle canlı bağda. Selâm aleyküm, Ahtem ağa, merabañız. Aleyküm selâm. Ahtem ağa, men bu Poloniya Tış işleri naziriniñ açıqlamasından başlamağa isteyim, çünki bizleri çoq açuvlattı. Men bilem, siziñ Poloniyanen ciddiy böyle bağlantılarıñız bar. Poloniyadaki, işte, siyasetçilernen zaten böyle bağlarıñız, bağlantılarıñız bar ve men bilem ki, hususan qırımtatar soyqırımınıñ soyqırım olaraq tanınması içün parlamentoda, Poloniya parlamentoda siziñ de faaliyetleriñiz bar edi, çoq işler sarf ettiñiz, çalışmalar yaptıñız. Amma bu açıqlama bizni böyle biraz hayal qırıqlığına oğrattı. Poloniyanı yahşı bilgen bir siyasetçi olaraq, Bunı bekley ediñizmi? Siz içün böyle şaşırtıcı bir şey oldımı ya da yoq? Sikorskiy olsun, Tusk olsun ya da digerleri olsun, bizleri çoq yıldan berli bileler ve kontaktlarımız da çoq yahşı. Ve men şimdi ögrengen kibik, Tikaran bu jurnalistlerniñ tarafından provokatsiya kibik oldı, amma Sikorskiy bir qaç kere söyledi, bu meni aslı özü fikirim dep, amma o doğru degil. Ne içün degende, seni birinciden Özüñni ayırıpmaysıñ, demek, seni şahsiy insan olaraq fikiriñ ep de bir bu büyük vaziyette çalışqanıñnen bağlaylar. Onıñ içün söylegen sözleriñ ille de sen añlaysıñ nege varıp tüşecegi. Bilgeniñiz kibi, yaqın aralarda Polşada prezident saylavları olacaq. Sikorskiyniñ de, añlağanım kibi, Sikorskiy öz namzetini de çıqaracaq. Ve, ve bu taraftan baqqanda, şimdi belki musayaydır, Qırım, Qırımıñ vaziyetin çezmesine bir kimse böyle bir kerek derecede yolları yapmay ve onıñ içün o. Özü fikirinen belli, işte, bu yol iç olmağanda ruslardan Qırımın çıqarmağa çetke, ruslardan, Ukrainadan degil. Amma biz Meclis olaraq arizayı qabul ettik ve söylegenimiz, bu printsip olaraq söyledik, Qırımın Ukrainadan ğayrı başqa bir bağımlar ya başqa bir variantlar olmaz dep. Ve bu doğrudır. Biz özümiz eger de başqa yolları başlasaq, ya da qabul etmey, ya da özümiz bizden çıqmağa başlasa, demek, biz böyle bir daa çoq añlaşmamalıq çıqaracamız ortağa. Ve ekinci mesele, bu Poloniya bugün yarım senege bu Yevrosoyuznıñ liderlığı qoyulaşı Poloniya. Ve şaşılacaq şey, ne sebepten Poloniya bile tura Yevrosoyuznıñ pozitsiyasını, Ukrainanıñ pozitsiyasını, ne sebepten Sikorskiy bugün böyle çalımsızlıq, çalımsızlıq laflar ete. Bu, onı qabul, aslı onıñ etrafında daa çoq laflar olur, men bellesem, bu Yevrosoyuznıñ içinde, başqa devletlerniñ temsilcileri. Şimdi men, biz areket yapamız, yaqın arada Mustafa ağanen Poloniyağa çıqacamız, andan soñ Türkiye ve şimdi endi bizge teklifler bar, anda bir körüşüv yapmağa. Biz baqarıq, Neçün degende, böyle bir bir sersem söz içün aralarımızın suvuqlaştırmağa aqqımız yoqtır. Ve körüşip, bunı diskussiya degil de, açıqnen söylep ve böyle fikirler birden peyda olmasın meydanda, siyaset, siyasiy meydanlarda bunı ve Meclisniñ arizasın duydurma böyle dostlarımıza deycem da, aslı onı çoq yıldan berli dost sayamız, o böyle bir çetten kelgen insan degil, onıñ da tarihısı, bu insannıñ, onıñ qorantası çoq bizge yaqın, o da bir dissident kibi, siyasiy dissident ve o da çoq insanların, a o grupp insanların biridir, hası bizim çoq Poloniyada yahşı añlağan insanlardan. Bunıñ içün mıtlaqa, men bellesem, körüşip, bunen qonuşmaq kerek ve bunı bir daa böyle çalımsızlıq olmasın dep. Ya mına eger ki bunı işte Sikorskiyniñ aytqanını biraz kenara çeksek ve umumen bu teklif etrafında laf etecek olsaq, diger taraftan işte Birleşken Milletlerniñ missiyaları farqlı işte yerlerde bulunğan ediler, işte Kosovoda olsun, Qıbrızda olsun ve diger-diger yerlerde. Sanki dersiñ bir taraftan mantıqlı Birleşken Milletlerniñ missiyasınıñ Qırımda bulunması, belki böylece repressiyalar azalır, amma diger taraftan bu sözde referendum ne manağa kele, o da ve kerçek sakinler arasında referendumnıñ ötkerilmesi ne manağa kele? Asıl da bu fikirde can barmı sizce, eger böyle mantıqen analiz etecek olsaq? Birinciden, bu missiyalar, olarnıñ mandatı başlay qaçan anda çet milletten işğalciler ya da askerler yoq. Ekinciden, missiya OON başta bir bu devletniñ qanunların ögrenip, o qanunlarğa baqıp, Özü, nasıl deyim, variantları bildire. Ve ve aslı Qırım'ın lafını etkende, o kelişecek bir şey degil ve bu o yahşılıqqa varıp çıqmacaq, ne içün degende, Rossiya tamam bir zaman özü özü teklif etken edi bu böyle bir referendum kibik yolları, demek, dünya tanısın dep. Şimdi bu Sikorskiyniñ söylegeni, ya da aslı da Sikorskiyden evel de biz eşitken edik, bu Ukrainanıñ içinde de bar edi öyle siyasetçiler, kim 50 senege arenda verecekti Qırımın, ya da beş-on yıldan soñ, beş-on yılğa Qırımın meselesini çetke çıqarma istegen soyları da bar edi, aqlıña olsa, 22-nci senede baarde. Bu variantların yer söylemeye insanlar tapıla, amma nazun yerine ketirmesine bir kimse yolları bilmey ve Rossiyanen bu oyunlarnı yapma aslı da mümkün degil ve faydasız. Rossiya, Qırımnı alğanda, Rossiya bir yolu bar, baştandan çıqacaq, soñra özü istegenlerin variantlarını ayta bilerler. Amma ondan evel nas, nas, nas sen güzel variantlar aqlına kelmese de başlamasañ söylemeye, on nas Rossiya qabul etmese, sen onı naz yerine ketir. Ebet. Onıñ içün aslı da onıñ etrafında böyle variantlarnıñ etrafında diskussiya olmağan sebebi, birinciden, biz mında özü tamırlı halq dep ve Meclis olaraq mına on seneden berli dünyanıñ siyasetçilerinen ve devlet başlıqlarınen, parlament başlıqlarınen körüşip añlatırdıq ve Allağa şükür, soñki yıllar endi olar añlamağa başladı, kimnen aslı iş alıp baralar. Bu soñki platforma Blinken da kelgende eñ müim eñ müim sözler söyledi. Ne içün degende, Obamanıñ yapqanı ve söylegeni aslı o Sikorskiy qayda qalsın, o qadar sersemlik edi. Biz belledik, Rossiya Qırımnı alsa, özü istegenlerine yetecek ve Ukrainanı serbest bıraqacaq, özü cenki devam etmeycek dep. Bu Obamanıñ sözleri ve Blinken söyledi, bu yañlış edi böyle fikirler dep platformada. Demek, bugün bu Putinnen oña işanıp ya da oña onnen onı durumın köz ögüne alıp bir añlaşmalar yapma öyle azır olacaq partnörlarımıznı körmeyik. Yani buna elbette ki Ukrainanıñ da izini olmasa, olmasa bu zaten olmaz. Diger taraftan Rusiye özü bile bunı qabul etmez. Amma bilesiz, daa böyle bir meraqlı bir teklif bulun, teklifte bulunğan ediler keçenleri ve artıq bu teklifte Ukraina prezidenti Zelenskiy bulundı, atta bunı beyan etti. Dedi ki, bu barış sammitine, nevbetteki ekinci barış sammitine Rusiye davet etilecek. Bilesiñiz, birinci sammit iyün ayında, men yañlışmasam, olıp keçkendi, birinci, ekinci iyül, iyün künleri. Ve bu defa Rusiye davet, ya, siziñ fikriñizce, bunıñ manası barmı? Yani, Rusiye davet etilse, ne maqsatnen, ne laf etilecek Rusiyenen? böyle sammitlerde iştirak etmez. Şimdi vaziyet de başqa. Ebet, biz ağır durum, durumımız ağır, amma Rossiyanıñ da qolay degil ve şimdi bu yılın soñunare vaziyet deñişe bilir. Söylegenim, bazı bir areketlerimiz dan Rossiya içün daa ağır ola bilir. Amma bu ağırlıqları yapmaq içün Zelenskiy bu beş punktı körsete. Yazıq ki, men öz fikrimi aytacam, bazı bir punktları yerine ketirmesine ve razılıq almasına quru Amerikadan degil de, amma başqa da devletlerden yaqın böyle qısqa zamanda o bir fantastik olıp körüne, bu NATO, misal, teklif etilmesine, kirmesine. Ondan da ğayrı, şimdi bu böyle platformada Rossiyanıñ iştirak etmesine Rossiyada Putin, Putin ve onıñ etrafı azır olmağanı körüne. Onıñ içün şimdi men añlayım ki, Zelenskiyniñ tarafından böyle teklif bu, bu yaramay degil. Amma bu teklifiñ bu teklif yahşı kele a o biz der ükümetlerge, hası ki deyler bu platformağa kelgen soñ, hası ki ya da iştirak etken soylarından keçken platformada, bu Qırım platformasında degil de, bu Platforma mira degende. Anda açıqnen söylediler, bu böyle platformalarnıñ rezultativ olmasına Rossiya iştirak etmege borclu dep. Ve bekim de Zelenskiy söylegeni, biz razımız, amma qana, yapıñız, siz istegeniñiziñ, biz azırmız qabul etmege, amma siz yapıñ da Rossiya kelsin dep. Mına bu birinci platforma, Kitay da kelmedi da. Soñ, soñki künge qaldırdılar ve ondan evel söyler, nu, añlaşırdıq, qonuşırdıq, amma bir qaç kün qalğanda Kitay söyledi, biz varmacamız, dedi. Varmacağı Rossiyanen bağlı. Onıñ içün sen mında Ne qadar davranmasañ da, bu meselelerde bir özüñ bu meseleni çezipmazsıñ. Kitay, Rossiya, İran, bu Koreya, bu Severnıy Koreya, bu açıq devletler, hası ki, azırler ve cenk yapalar ve dünyanıñ yañıdan bu normaları yañıdan baqmasına qıçırıp söyleyler. Olardan ğayrı başqa devletler bar. İndiya olsun, Braziliya olsun, Haski bu arap, arap devletleri olsun, haski, haski, has, olar söyleyler açıqnen, böyle bir teklif eteler bu özü programmaların, haski aslında bizge kelişmegen söyler ve quru bizge degil, bugün, misal, Avropa devletleri, mına Poloniya misal, Amerika, Kanada, Angliya olsun, olar añlaylar, böyle teklifler olarnıñ tarafından tınçlıq ketirmeycek, Rossiyanı daa çoq quvetleştirecek, pauza berecek ve Rossiya daa çoq quvetli olacaq ve niyetlerini yerine ketirmeye devam etecek. A niyet bir, a o eveldeki sovet. ükümetin iç olmağanda çoqluq bu respublikaların yañıdan basıp alıp özüne qoşma. Bu Baltiya devletleri, bu Kavkaz devletleri, mına Gruziyada özüñ köresiñ ne olıp keçe, ve Orta Aziyanıñ devletlerin kontroldan yibermeme. Onıñ içün mında bu Rossiyanıñ teklif etmesi, razı olmasına ve Zelenskıynıñ söylegeni, men bellesem, o normal bir şey, amma mesele sen onı teklif etkeniñle degil, a o Normanddaki olğan on doquzıncı sene añlaşmalar birdan tekrar meydanğa çıqmasın. Misal, bu Stambulda olğan körüşüvler birden peyda olmasın. Onıñ içün bugün teklif etilgen on, şimdi beş punkt körsetilgen, onıñ etrafında davranmağa kerek. Eñ, eñ müimi anda Bu sıñırlar, 91-nci sıñırlar yerine kelsin. Qalğanı nazunı yapma ve nazunı ketirmeye, onıñ etrafında bu punktlar. Ebet, NATO kirmege kerek. Ebet, Amerika ve Avropa tarafından, partnörlarnıñ tarafından dan çoq Viskova dopomoğa, arbiy destek, destek degil endi, o doğrusını söylegende, bütün yañı tehnologiyalarnı bizge vermek. Bu Rossiyağa qarşı qullanmaq içün, Rossiyanıñ yerine qoymaq içün. Bugün bilesiz, ne yazıq ki, mına eki daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlenmesine. Men Almaniya mudafaa naziriniñ Pistoriusnıñ degen bu lafını begendim. Dedi ki, bizim Ukrainağa destek bermemiz, Bermeycegimizden daa işte paalı ola bile bizim içün. Yani bugün biz Ukrainağa destek beremiz, yarın bersek, daa uzun yıl destek bersek, bu bermegenimizden daa ucuz olacaq. Çünki eger destek bermesek, daa fazla tölemek mecburiyetinde qalacamız, böyle degen açıqlama yaptı ve mence çoq mantıqlı. O, böyle söyle, qonuşqanıñda Amerikada ve Aslı başqa devletlerde de, Türkiyede de öyle söyleyler, ayrı qonuşqanıñda. On sene keçti, endi mesecler de değişe. Biz de yazıq deyik, on sene evel bu sanktsiyalardan ğayrı, birinci sanktsiyalar Rossiyağa qarşı Qırım, Qırım içün qoyuldı. Ve o zamanda biz qıçırğanda, Ukraina qıçırğanda bu qadar yardım verilse edi ve Rossiyağa qarşı davranğanları bugünki kibi olsa edi, Rossiya çoqtan endi bu sıñırlarda olmazdı. Ebet. Amma er şey, er şey bizim askerlerden bağlı ve bizim davranğanımızdan bağlı. Çoq sağ İnşallah, devam eterik. Büyükten-büyük teşekkürler, Ahtem ağa, çoq sağ oluñız, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Teşekkürler. Milliy Meclis reisimizniñ muavini, Ukraina millet vekili Ahtem ağa Çiygoz bizimle canlı bağda edi, sayğılı dostlar. Men ise bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. Bu aftalıq sizlernen sağlıqlaşam, sizlerge sakin tatil künleri tileymiz, raatlıq künleri tileymiz. Nevbetteki afta bazarertesi künü körüşmek üzre ve ATR telekanalından ayrılmañız. On yediden on sekizgence er kün prime programmalarımız bar, ondan soñra ise Zaman informatsion programmaları çerçivesinde bizim Muarrirlerimiz ve jurnalistlerimiz sizlerge işğal etilgen yarımadada ötkerilgen bütün ve olğan haberlerni añlatalar. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.